61명을 태운 중형 여객기가 추락했습니다. 탑승객 전원이 숨진 걸로 탑승자 파악됩니다. 74명 전원이 사망했다고 당국의 밝혔습니다. 인명 구조와 수습에 나선 가운데 비행기 탑승자는 모두 사망한 것으로 전해지고 있습니다. Hola hermanitos, ¿cómo andan loquitos locos? Hermano, estoy muerto. Estuve acá antes haciendo cosas y no termina más. Así que nada muchachos, estoy acá arriba del avión que parece que se está cae a pedazos. Y me estoy yendo para Cardiff, loco, que mañana sí, ya arrancamos. A la tarde arrancamos a entrenar, muchachos, con el nuevo equipo. A ver qué pasa. Así que, ¿cómo andan ustedes, hermanitos? ¿Todo bien? Si en 1 hora y media no tienen novedades mías, no sé si van a mandar a alguien a buscarme porque no me van a encontrar, pero ya saben. Papá.